Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn ti bi ruac mɛ bi liŋ. Kä jɛn gua̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn Nuer Online TV mɛ dee jiök nɔ ji̱n nyuakä kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe. Ɛn mɛ bi kɔn liŋ kä jɛn gua̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ yio̱o̱ni ala duɔ̱ɔ̱p dan in gɛr kɛ yio̱w rɛy wec kä South Sudan. Ca lat do̱ ɛn tɛmɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ la gir dan in gɛr kɛ yio̱w cɛ rɔɔdɛ rep. Ca lat do̱ kɛ jɛn pay diɔ̱k ɛmɛ cäŋ kä 4 kä pay diɔ̱k. Ca lat do̱ ci rial kɛl dollar la dollar kɛl kä ruaadɛ cɛ rɔɔdɛ rep. Lo pakä jɛ kɛ yio̱w ti 573. Ca lat do̱ kɛ gua̱th ëëdan ëë mɛ pay wä, la kɛ pay rɔ ëëdan wa puɔ̱ny dollar kɛl kä ruaadɛ wa pakä jɛ kɛ yio̱w ti 501. Ɛn tɛmɛ kɛ jɛn pay diɔ̱k ɛmɛ ci dollar cɛ rɔɔdɛ rep, lo puɔ̱ny dollar kä kɛl kä ruaadɛ kä black market. Ca lat do̱ pakä jɛ kɛ yio̱w ti 507 kɛ jɛn pay diɔ̱k ti kɔn thi̱nɛ. Kɛ cɛ rɔɔdɛ tok ni kɛ jɛn pay, kɛ jɛn cäŋ 4 kä jɛn pay diɔ̱k ɛmɛ. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ni ɣöö ci mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ lar ɛn tɛmɛ. Ɛn tɛmɛ rɛy wec kä South Sudan ca lat ɛn ta̱a̱ dan ɛn kɔakɛ ŋuan i̱ jɛ la thuk ci kok cɛ rɔɔdɛ rep nhial. Ko mi ci dollar cɛ rɔɔdɛ rep, la kok puɔ̱nydɛ kɛɛliw, kok kuakni kɛɛliw, la da rep. Ɛn nɔmɔ jakɛ ni ti ŋuan ko ci kɛn ŋuan bi luäŋ kɛ kok rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn ɛn lɛr dan ca lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ko dɔ̱ŋ dee nɔmɔ dee kok ŋuani dee kɛ yuɔth piny ɛ kumɛ South Sudan duŋdɛ ŋotdɛ ka̱n yuɔth piny. Ca lat do̱ duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn rep dollar rɔɔdɛ kɛ jɛn tɛmɛ, kɛ gɛr ɛn dan gɛr kɛ yio̱w dollar kä South Sudanese pound. Ca lat do̱ ɛ kui̱ petroleum kä la na Petroleum Corporation. Ci kɛn lat do̱ nɛnɛ kɛ cäŋ 28 ɛn wä nɛnɛ, ala cäŋ 28 kä pay rɛw ɛn wä, dee South Sudan crude oil dee jɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p Sudan kui̱c mi ko dee jɛ wä thi kä dee jɛ kɔk. Ko mi ca dhit mi ca jɛ kɔk jɛn duɔ̱ɔ̱p dan la dollar la kulɛ bi na pen kɛ jɛ, bi yio̱w bi kɛ rɔ̱diɛn yuɔth piny. Jɛn ëë dan ëë ca lat ɔ mi ca jɛ lat kɛ jɛn pay rɛw dan cäŋ 28 kä pay rɛw, gua̱a̱th ëë ci wä ci dollar cɛ ben ni kä 501. Duŋ nɔn tɛmɛ ko thilɛ mi ci rɔɔd ni la̱t ca lat ɔ ci yio̱w ci rɔ̱diɛn nyɔk, mi rep kɛ rɔ̱diɛn ci dollar kɛl kä ruaadɛ cɛ wä kä yio̱w ti 573. Rɛy thuk mi naan ti nath duŋ nɔ kä black market mi go̱r jɛ wi̱i̱ exchange wi̱i̱ jɛ lat lo gɛr yio̱ku, wa dollar kɛl ba jɛ yi̱k pɛk kɛ yio̱w ti 507. Ɛ jɛn lɛ dan dee kɔn iŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel amɛ dee jiök nɔ ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn bia tekɛ mal.